Dobar dan, mali moji muzičari. Ovo je igra za vas najmlađe. Danas ćemo kroz igru učiti oprečne pojmove, a to su glasno, tiho, brzo, sporo i igrati malo skrivača, to je igru koju jako volite. Započnimo s macama. Dvije male mace došle u moj dom. Jednoj ime Maza, drugoj ime Tom. Bježi, bježi Maza, bježi, bježi Tom. Vrati se Maza, vrati se Tom. Dva mala medvjedića šetala po gori. Jednom ime Brzi, drugom ime Spori. Bježi, bježi Brzi, bježi, bježi Spori. Vrati se Brzi, vrati se Spori. Dva mala medvjedića došla doma kasno. Jednom ime Tiho, drugom ime Glasno. Bježi, bježi tiho, bježi, bježi glasno. Vrati se tiho, vrati se glasno. Jasno?